En el bosque hay una luz y la luz nos va a guiar. En el bosque hay una luz y un cuento nos contará. Hola comunidad, hoy vamos a leer un libro acerca de un gigante y pájaros. ¿Sí? ¿Qué observan en la tapa dura? Un gigante y tiene un pajarito y un nido. ¿Qué es un gigante? ¿Qué significa la palabra gigante? Es algo o alguien que es muy grande. Aquí dice dos nombres, Ghislaine Biondi y Rebecca Dartremer. El título es El gigante y los pájaros. Este es uno de mis libros favoritos. El gigante y los pájaros. Aquí está la página de dedicación. Para Mona y el pequeño Jorge. Para Tai. A mis hijos y a Luis, a Emanuel y a todos los gigantes desdichadas que no han conocido aún la amistad. Pies Grandes es alto, demasiado alto, tan alto que sus cabellos hacen cosquillas a las nubes en la barriga. Pies Grandes es grande, demasiado grande, tan grande que la tierra tiembla con cada pisada suya. Pies Grandes es solo, demasiado solo, tan solo que desde la última vez que vio a alguien, la luna ha cambiado de forma más de 1000 veces en el cielo. ¿Ustedes una vez han sentido muy solos? ¿Ya? Yo también he pasado veces en tiempos en cuando yo me he sentido muy sola. A veces es bueno estar solo y a veces uno se siente triste estar solo. El gigante huyó de todas las miradas burlonas que danzaba a su alrededor y también huyó de las bromas pesadas que sus lágrimas no consiguieron acallar. ¡Oh! Se parece que están burlando del gigante. Ahora, Pies Grandes vive en lo más profundo de un inmenso bosque y prefiere la compañía de los árboles, de los pájaros que juguetean a lomos del viento y de los animales de todas clases con los que comparte sus pequeños secretos. Un hermoso día de la primavera, los niños de los alrededores se poblaron de aves sin plumas y hambrientas que piaban impacientes esperando que las alimentaran. Pies Grandes contempló el incesante ir y venir de los padres y madres ocupados en llenar aquellos picos abiertos de par en par. De repente algo aterrizó a los pies del gigante. Era un pájaro que se había caído del nido. Mira, Pies Grandes ofreció a aquel ser el hueco de su mano como una cuna. El pájaro sin plumas, con los ojos apenas abiertos, el pico reveteado de amarillo, ¡piu!, asustado y hambriento. Unos gusanos hallados bajo la corteza de un tronco saciaron su hambre. El gigante dedicó el resto del día a satisfacer el apetito del caído del cielo.
está cuidando del bebé pájaro. Cuando el sol inició su camino hacia el horizonte, el pájaro empezó a temblar de frío. Pies Grandes se lo acercó a la boca y le sopló suavemente su cálido aliento para darle calor y para que el fresco viento nocturno no se llevara la vida de su amigo. El gigante le ofreció un mullido rincón en el interior de su camisa. A medida que pasaban los días, el pájaro crecía y poco a poco se cubrió de plumas de colores que cuidaba amorosamente y alisaba sin cesar con el pico. Y una mañana el ave abandonó el calor de la camisa del gigante para intentar el primer vuelo. Tras 2 o 3 consejos que el viento le murmuró al oído, pateó las alas un par de veces y se posó sobre el hombro de Pies Grandes, que se conmovió al ver que su amigo no había querido abandonarlo. Y es que el gigante sentía un gran cariño por ese pequeño ser de brillantes plumas. Los dos amigos ya no se separaron nunca ni un segundo, y los días transcurrían mientras ellos disfrutaban de esa dulce complicidad y que creía la amistad. Ya son muy buenos amigos. Al llegar la época de buscar pareja, el pájaro invitó a su enamorada a la camisa de franela para construir allí un nido de paja, musgo y plumón, donde no tardó en aparecer un puñado de pajarillos que no paraba de piar pidiendo comida. Al finales de verano, las crías alzaron el vuelo y jugaron alrededor de Pies Grandes en 1001 acrobacias aéreas. Al año siguiente, al regresar a la estación del amor, las crías habían crecido y habían llegado la hora de que ellas hicieran sus propios nidos. ¿Y qué mejor lugar podían escoger que aquel donde habían nacido? Todos los rincones y rinconcillos de la camisa se llenaron de un montón de nidos de paja, musgo y plumón, donde piaba un enjambre de crías hambrientas. Esas aves multicolores que iban y venían batiendo las alas surgían de los bolsillos del gigante, se encamaraban a su cuello o se posaban sobre sus hombros. Habían cambiado la vida de Pies Grandes, quien ahora reía y cantaba alegre en medio de una melodía de trinos y gorjeos. Pies Grandes es alto, muy alto. Es un gigante. Pies Grandes es grande, muy grande. Pero por fin se siente feliz, rodeada de los pájaros. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Gracias.